Ngorok suara Tamiya, anjir. Oke, gas. Bener. Benernya. Bener loh. Bener ini kayak F1. Oh, Kayak suara mobil F1. Ya, coba kita lihat lagi. Kok bisa gitu ya? Ngorok emang beda-beda sih ya tiap orang. Mungkin capek bisa jadi, tapi yang lain gak keganggu, itu bisa nyaman begitu. soalnya kan pakai peredam itu. Mungkin kita